mae Mac dyn nhw fi. Barddoni di'n gwaith i, a gan aml iawn mae pobl yn gofyn i mi lle nes di gychwyn barddoni. Do'n i ddim o ddifri yn rhydd a yn yr ysgol, neis i ddim, yn syndod i'r rhan fwyaf bobl. Tos gen i ddim lefel O na lefel A yn y Gymraeg, sgen i ddim gradd yn y Gymraeg chwaith. Peiriannydd ydw i yn y bon. Mi ges i'n addysg yn ysgol Sir Huw yng Nghaerfon, sef yno'r trefi difyrra yn y byd i gyd. Ac yn fanno, pan mwn i tua rhywun ar bymtheg, mi ges i ddiddordeb mawr yng nghyneuon pobl fel Rolling Stones, Bob Dylan yn enwedig, Leonard Cohen, a Mike Stevens a Geraint Jarman. A mi fies i'n gwrando ar eu cerddoriaeth nhw yn aml iawn. Hyd syrffed bron, dod i'n nabod i cyneuon nhw. A sylwi ar ôl chydig, mae barddoniaeth yn y bon oedd y cyneuon yma. Ac ar ôl sylwi hynny, penderfynu wrach y byswn i'n gallu ysgrifennu cerddi tebyg fy hun. Hefyd mi o gen i ddiddordeb yn y Gymraeg a cenedlaetholdeb Cymraeg. Ac yn sgil hynny, mi benderfynu si y byswn i'n mynd ar ôl y grefft o gyngeneddi. Tydy ddim yn hawdd cyngeneddi, a mi gymryd dipyn glew o flynyddoedd i mi ddod i drefn efo'r holl beth. Ond ar ôl hynny, ac yn sgil wedyn ennill cadair yn ysteddfod genedlaethol, oedd yn rhyw fath o ryw stamp neu ryw rybr stamp i ddweud mod i'n fardd. Mi eisiau ati wedyn i adael yng ngwaith fel peiriannydd, a parhau i fod yn fardd yn ennill fy nghyflog. A tos na'm llawer o lefydd deud y gwir fysa'n gallu gwneud hynny. Yn amlwg yn Lloegr dydy ddim yn hawdd. Ond yng Nghymru, mae bod yn fardd yn un o'r swyddi gorau sydd am wneud.